Lasi alangtum ta la rat atum jitu dorkar ahut, Rongker arong-op ahut, lason apoisa nangcherap bomlo, nangpi bomlo, ladak arong chot. Kedamtang Paipai achiklo, niphai 2 arni, 17 number Socheng Dhenta VDC Chairman Bronson Terang, Sam Engleng, Khorsing Terang lapen arisangho atum pen Socheng Dhenta Cooperative Farming Society asa abiri along aputhak neliphan aron rui pen tangka kachepanglim, aning hang aling klemta paret lapen Socheng Dhenta Cooperative Farming Society asa abiri inutvetsi cheraidet pu neliphan nang-arboksi nangkedintap lake neli jongjung rat chari amo anat lapen Socheng Dhenta arat along nongnam nangkapahingno, nongnam nangkapajunoji aphansi neliphan angkur aphulong ave alam pen nang-arbok-i. Athe Socheng Dhenta Cooperative Farming Society 1997 pen 98 aningkansi Parkup Pahar alongsi amehang pathekponlo. Lapen bangso Farming Society asa abiri along VDC Chairman Bronson Terang pen kaningjepon ke chiri 200 sose bigas alongle do pusi jongpon. Bangso Cooperative Farming Society asa abiri alongle la-an do pu kosonsi kejongpon hailo. Bangso alongle ke neli klardak pen pachiniponpo. Socheng Dhenta Cooperative Farming Society alongle 70 bighas anvet. Memo number Karbi Anglong Autonomous Council oblique Revenue oblique SPL oblique L dot SAB Revenue oblique 96 P 1 oblique 97 42 66, date 16/05/1997. Total land measuring 70, dag number 200, village Silimkhua, NC, Mauja Duar, Salona, lahenlo pusi pini pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council ex EM Mohen Bey pen pangdakpon. Jasemet damtang 2nd August 2021 arni akehai Bronson Terang, VDC Chairman, Sam Engleng, Khorsing Terang, lapen alangli arisangho atum, Socheng Dhenta Cooperative Farming Society aputhak along neliphan aron re alamthe nangkedin pen press meet padoponlo. Labangso a-news, News Fast Karbi Anglong lapen Kaziranga Live a-channel along an chethekponlonglo. Ladak neli ketheklong ateng ke neliphan jongjung rat chari amo anat nongnam nangpajunoji aphansi thekdamlonglo. Athe Socheng Dhenta Cooperative Farming Society 1997-98 aningkan Parkup Pahar alongsi amahang pathekponlo. Jasemet Nagaon District adui ahoi Karbi Anglong alongle kecheraikomji ason ason asai ketiki aphan Socheng Dhenta Cooperative Farming Society mangponlo. Halabangso apor ahutsi Silimkhua along sulphur kachekrong atum pen chedansi Karbi Anglong alongle cheraikom unlo. Lapen Silimkhua akehai Hemonto Ingti, Sorkari Gaonbura, Karlitang Lawrence Ingti lapen Longdiram Ingti alanglitum nangchepadukdun nangarjapdun thipsi sa katiki lapen Socheng Dhenta Cooperative Farming Society chirung cherekponsi labangso alongle along sai katikiponlo, sa tikiponlo. Lasi labangso alongle anam pen pule Silimkhua arat pen halabangso ahut chedon pen le sa ketiki ke-epon kali. Lapen ladak Bronson Terang pen Farming Society alongle 200 bigha sose pusi jongponlo. Lasi neli klardak pen kaningje kangtung Silimkhua Cooperative Farming Society alongle ke 70 bighas anvet. Memo nong KAAC Revenue Special LSAB 96 P 1 oblique 97 oblique 42 66, date 16/5/97. Total land measuring 70 bighas, dak nong 200, Silingkhua NC, Mouza Duar Salona, lahenlo. Ladak klardak de lapen chinine pin pen rat aphan kapamanghu ke ningduklo. Lasi 2000 aningkan pen neli pini an labangso abagan neliphansi tangka chopanglim-et puta akoi nangpilo. Seta damtang secretary Karlitang Samsing Lekthe dotik ahut ke alangli chepahemphu pen chepaduksi bagan expansion lapen bagan parengponlo. Alangli chevoijui aphi alangli assistant akehai Rajesh Terang keram kerong pen sitame bagan nonpu-an ta parengponbomlo. Ladak neli tangka kapanglim dunji amatsi ave. 2000 aningkan bagan kepangcheng ahut pen production longle tik arui tin, achiklo jon tin keklem kedam atum aphan tangka kipidun pen chenglok pesticide har atangka pidunbomlo. Neli kipidun atangka nonpu ta chelonglelang. Chelonglelang, receipt ansi neli long dochotlo. Farming Society aron ateng pen rong arat atum pen aningkan tin chengvaiponsi aningkan tin tangka piponbomlo. Ladak 250, 3000 pu alam kali. Bronson Terang kaningjeponthu ke hithi irui 1 week along sa arvo tea leaf 9 to 6 ton long pusi ningjeponlo. Bangso alamthe ke angkur kave alamlo. Alangli chini paka ne, chini paka ke ne arju ingtungduk. Lapen approve piji aphansi pachinilo. Alangli ta un pute sa bagan klemji aphansi pachiniponlo. Silimkhua Ingti arong adon tin ta Cooperative Farming Society along shareholder do-etlo, particular share. Lapen president lapen secretary atum ladak committee aphan berthip puta neliphan kejong lapen kaningjepon ta do. Seta Karlitang Samsing Lekthe dotik ahut ta Farming Society aron ateng pen mei padoponbomlo. Lasi ladak angtan amonit atum nangkaningje lapen nangkachejokdundedetji aphan lapen neliphan ta mo aphi sitame avak kave alam ningjejedetji aphan sodak pen pachiniponlo. Lasi Bronson Terang, inut VDC chairman, alangli constituency kachingthur akam tovar pen chenglok asontin amo keklemponji aphansi choningriponlo. Rajesh Terang, farming বাগানত বৰ্তমান মইহে চলাই আছোঁ। বেছিকে ইমান এটা লম্বা চুৱাকে নকওঁ। যোৱা 2 আগষ্টতে আমাৰ বৰঞ্চন তেৰাঙে কৈছিল, চিলিমখোৱা ফাৰ্মিং ছ'চাইটি বাগানৰ পৰা যে 9 টন, 10 টন সপ্তাহী পাই আছে বুলি, সেইখিনি কথা মই শুনি পেলাই বেয়াও পাইছোঁ বা হাঁহিও উঠিছোঁ যে কেনেকে সি ক'ব পাৰিলে তেনেকে 2 টন, 10 টন, 9 টন পাত পাই আছে বুলি। তেখেতে একদিনো ইয়াত ভৰি দিবলৈ অহা নাই, তেনেকে কেনেকে ক'ব পাৰিলে? তাকে কৈছোঁ মই আজি এই প্ৰেছ মিটতে কৈছোঁ তেখেতক, ইয়াত আহি পেলাই 1-2 সপ্তাহ, 3 সপ্তাহমান থাকি পেলাই মোৰ ইয়াত কিমান প্ৰডাকশ্যন ওলাই, তেখেতে আহি পেলাই চাব, তেতিয়াহে এইখিনি কথা ই গম পাব কিমান প্ৰডাকশ্যন আছে, কিমান টন পাই আছে। যদি 9 টন, 10 টন যদি পায়, তেতিয়াহ'লে মই তেখেতক খুব ধন্যবাদ দিম। তেখেতক আকৌ মই মোৰ ফালৰ পৰা প্ৰেজেণ্ট হিচাপত মই সপ্তাহিত নাই কমেও তেখেতক 5000 টকা হ'লেও মই দৰমহা হিচাপত দিবলৈ ৰাজি আছোঁ। এতিয়া মই দেখিছোঁ এইখন বাগানত আজি 6 মাহ হওঁ হওঁ হৈছে, কিন্তু এমাহতে 4 টন পাত পাবলৈ এটাও দেখা নাই। এইটো কাৰণে মই ক'লো, আমি ৰেকৰ্ড বাই ৰেকৰ্ড আছে, এই ৰেকৰ্ডকেইটাও মই দেখুৱাব পাৰিম। তাৰপিছত ৰেকৰ্ড যদি তেখেতে বিশ্বাস কৰিব নোৱাৰে, আমি কমকে লিখিছোঁ বা কিবা বঢ়াই লিখিছোঁ, সেইখিনিও ভাবিব পাৰে। কিন্তু মই এইটো কাৰণে ক'লো, তেখেতৰ বাগানত আহি 2 সপ্তাহ, এমাহ, মানে আহি পেলাই কিমান টন কেজিত কিমান প্ৰডাকশ্যন হয়, বাগান কিমান মানে চলাবলৈ কষ্ট হয়, তেখেতে তেতিয়া গম পাব। এইখিনি কাম কৰিবলৈ। ইয়াতে সেইখিনিহে মই তেখেতক ক'ব বিচাৰিলোঁ। চেয়াৰমেন বসন্ত তেৰাঙে কৈছে যে ফাৰ্মিং বাগানখনত যিটো tea garden 200 বিঘা আছে বুলি কৈছে, সেইটো টোটেলি সেইটো মিছা কথা। সেইটো হ'ল প্ৰমাণ, ইয়াত এলটমেণ্ট মতে মাত্ৰ 70 বিঘা আছে। আৰু এটা কথা আকৌ মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, প্ৰাক্তন মহেন বে এক্স CEM ওপৰত গোটেইখিনি টকাখিনি আদায় কৰিছে তেখেতে, এই বোলে প্ৰব্লেম এটা আনিছিলে, গতিকে সেইটো ভুল। মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, যেতিয়া বাগানখনত যেতিয়া ষ্টাৰ্টিং কৰিছিলে, যেতিয়া আৰম্ভণি কৰিছিলে, গোটেইখিনি টকা মহেন বে ফাইনেন্স কৰিছিলে। তেতিয়া ফাইনেন্স কৰিছিলে, এটা ৰিচিপ্ট দিছে, এই ৰিচিপ্ট সেইটো এতিয়ালৈকে এই ৰিচিপ্ট থাকি গ'ল, টকাখিনি এতিয়ালৈকে মহেন বে ঘূৰাই পোৱা নাই। গতিকে মই এটা কথা ক'ব বিচাৰোঁ বিতংকে, ব্ৰনচন তেৰাঙে কৈছে যে সপ্তাহত 6 টন, 7 টন পাত উপাৰ্জন হয় বুলি কয়। গতিকে সেইটো টোটেলি মিছা। এদিনত আপোনাৰ পাত উপাৰ্জন হয় 1 কুইণ্টেল 10 কেজি, 1 কুইণ্টেল 30 কেজি। আপোনাৰ ক'ব গ'লে সপ্তাহত আপোনাৰ 6 কুইণ্টেল, 7 কুইণ্টেল পাতে হয়। গতিকে টোটেলি সেইটো ব্ৰনচন তেৰাঙে সেইটো ভুল মাত মাতিছে। গতিকে সেইটো মই চচেং ধেন্তা বাসিন্দা আৰু চিলিংখোৱা জনসাধাৰণ ৰাইজৰ হিচাপত এই যিটো ব্ৰনচন তেৰাঙে যিটো কমপ্লেইন যিটো আনিছে, সেইটো মই সত্য মিছা বুলি মই ক'ব বিচাৰোঁ। Rongmongve pen Jirsong Ingti, News Fast Karbi Anglong.